Allez, bonjour les amis, bonjour à vous tous, une nouvelle vidéo concernant donc la Twingo 1 de 2004. Donc aujourd'hui on va regarder un problème de motoventilateur qui se trouve dans l'habitacle et il fait un drôle de bruit, donc je te fais écouter. On regarde ça, on va démonter et voir qu'est-ce qu'il y en est. Allez, c'est parti. Bon voilà, on va regarder son problème. Ici, écoute. On a l'impression qu'il y a quelque chose qui touche quelque part. Donc on va essayer de démonter tout ça et puis voir qu'est-ce qu'il y en est pour enlever ce bruit. Donc j'espère que c'est pas un truc, une ailette qui est cassée ou qui frotte à quelque part. Donc voilà, on va regarder ça ensemble. Le ventilo il est sous le tableau de bord. On le voit ici. Ici tu as une languette. Je sais pas si tu le vois ici. Attends, j'essaie de te montrer. Attends, je vois plus. Voilà, ici là je mets mon pouce, il suffit de soulever et tu fais tourner comme si tu voulais serrer. Normalement. Je vois pas ce que je fais. Tire un petit peu vers toi. Voilà, tu passes ton pouce, voilà. Et tu le fais tourner, tu le fais pivoter comme si tu voulais serrer. Voilà. Tu fais comme ça, tu tournes et tu le descends. Le problème c'est qu'il est accroché par le câble. Donc là j'arrive à le défaire. L'incliner un petit peu. Voilà. Et le voilà. Elle est là la panne, regarde. J'ai une ailette qui est cassée. T'as deux ailettes de cassées. Après, attends. Ah bah attends, c'est bizarre. Après, t'en as une. Ah regarde, elles sont toutes pétées, regarde les ailettes. Elles sont toutes cassées. Une. Deux. Ah ouais, les ailettes sont passées. Et ça fait que ça te crée un balourd. Un balourd dans le... Quand ça tourne. Attends, regarde, je vais le faire tourner. Attends, je vais mettre le contact. Et tu vas voir que c'est... En gros, il n'y a rien qui frotte au niveau du... Donc là, tu vois, c'est ça qui est mort. Toutes les ailettes, elles sont en train de péter. Et ça crée un... Voilà, donc ce qu'on va faire, je vais prendre les références, je vais en commander un, et puis voilà. Donc là, voilà, j'ai réussi à le retirer, ça se débranche. Alors, le truc, il est venu, je ne sais pas où il se rebranche, le problème c'est que je vois pas au niveau du tableau de bord. Bon, ce que je vais essayer de faire, et voilà ce que je pense. Parce que je dis ça fait un balourd parce qu'il manque des ailettes. Mais je me demandais si c'est pas plutôt ça. Celle qui vibre. Attends, elle est où? Attends, je sais plus où elle est. Il y a un petit morceau qui vibrait. C'est pas là. Attends, elle est où? À mon avis, c'est celle qui vibre. Qui a pété, qui est en train de se balader. Avec le vent, avec la force qui fait que ça fait du bruit. Donc voilà, je viens de retirer l'ailette qui me gênait. Il y en a une qui devait vibrer avec le vent, c'est ça qui devait faire ce bruit. Là, maintenant que je l'ai dans les mains, le problème c'est qu'elle n'est pas montée sur la voiture, donc il faut que je le rebranche. Je vais prendre deux, comment on appelle ça? J'ai mis deux morceaux de ferraille, deux fils en cuivre. Un que j'ai branché sur la connexion de droite, l'autre sur la gauche, on s'en fout, hein. T'as pas de sens. Voilà. Ensuite, on va faire toucher une batterie. Donc, je vais bien le tenir parce que ce qui va se passer, c'est que ça risque de... Ça va pas le faire. Donc là, je le coince sur la batterie là. Et normalement, j'aurais pu avoir de bruit. Alors, comme ça, lui. Apparemment, ça a l'air de... Ça fait plus le même bruit, hein. C'était ça la petite ailette qui posait problème. Bon allez, on remonte tout ça et ça devrait le faire. Enlever l'enceinte
et l'enceinte, la grille de l'enceinte, et j'aperçois la prise du motoventilateur. Elle est, je sais pas si tu vois, on voit la caméra. Regarde, je vais te la montrer directement à la caméra. Là, on voit les deux fiches qu'il y a au niveau du pouce. Et donc, il va falloir que j'essaye de l'atteindre, mais pas en dessous. Donc voilà, c'est ça. Ça va être chaud patate. Parce que là, c'est pour l'attraper au score. J'ai enlevé la vis du bas du tableau de bord. Celle-là aussi également. L'autre juste derrière. Et juste en bas. Qui se trouve au même niveau. Ensuite, j'ai retiré la planche de bord. Donc là, 1, 2 et 3 là-bas. Et ensuite, j'ai viré toutes les vis. Bah, t'en as une ici. 1, 2, après tout le long. J'ai soulevé un petit peu le tableau de bord et je l'ai décalé légèrement de façon à pouvoir tirer vers moi. Tu fais gaffe qu'il y a l'airbag quand même. Et le but, c'est d'essayer de remettre la fiche. Allez, c'est parti. Bon, ça marche les amis, mais ça fait du bruit. Toujours pareil, un peu moins de bruit, mais bon. C'est mieux. Non, c'est pareil. Ouais, donc il va falloir changer le ventilo. Bon, ça crée un balourd par rapport aux ailettes qui sont cassées. Donc la technique pour le mettre, c'est simple. Tu as une prise où tu as des cosses blanches, blanches et noires. Bah, tu te mets comme ça, tu mets ta main ici, tu te tiens, tu te penches, et avec ta main gauche, tu vas chercher au-dessus, tu cherches cette prise-là, tu la tournes jusqu'à temps que ça rentre, et tu essaies de la rentrer, ça vient tout seul. Ok? Donc voilà, il n'y a rien de compliqué. Sauf que comme tu vois pas où elle était, donc voilà, je t'ai montré, maintenant tu sais. Bon, il n'y a plus qu'à commander un ventilateur et puis on verra plus tard. Donc ça y est les amis, je viens de recevoir le fameux pulseur d'air. Donc il ressemble, a priori c'est bon. Celui-là, il y a des ailettes qui sont entières, hein, il n'y a rien qui est cassé. Donc logiquement tout devrait être bon. Donc les références, donc ici c'est ce que j'avais trouvé. Donc voilà, je sais pas quelle étiquette faut regarder. Enfin bref, donc voilà, j'en avais trouvé un. Le principal c'est qu'il se monte. Allez, c'est parti, assez de blabla, on va le remonter. Redéfaire le tableau de bord, ici, en bas, l'autre au fond à gauche. Bon là il manque la console, j'ai vu qu'elle n'était pas fixée. Il y avait un problème, donc je vais m'en occuper après. Tu enlèves les 3 vis, la planche de bord, et après les 4 que tu vois là. 1, 2, 3, 4 sur la baguette. Tu soulèves un peu le tableau de bord, tu tires vers toi, de façon à pouvoir passer ta main en dessous pour pouvoir dégrafer. Donc c'est bon, je viens d'arriver à l'avoir. J'ai débranché ça, donc maintenant on va refaire l'effet contraire, on remet le nouveau. Donc ça y est, j'ai réussi à l'avoir avec du mal. Grosse crise de nerfs encore. Je t'explique ce que j'ai fait. J'ai branché le nouveau, ça marchait pas. Je remets l'ancien, ça marche. Je branche en direct, tous les deux, ça marche. Je me dis c'est pas possible, il y a un souci. Après je rebranche le vieux, ça marche plus. J'ai dit il y a un souci. Je regarde les fusibles. Et puis finalement, non, je m'étais mis... j'ai cru entrer ma fiche dans une prise et finalement j'étais trop vers l'extérieur. Donc j'ai dû enlever l'enceinte, la grille d'enceinte pour voir ce que je faisais. Et c'est bon, j'ai réussi à le mettre, là ça marche. Donc là ça fait plus de bruit, donc c'est nickel. Donc je remonte tout ce que j'ai démonté. Ça y est, tout est remonté. Donc j'ai passé un petit coup de nettoyage sur le tableau de bord quand même. Ici, contact, ça marche, 3, 2, 1, 0, et dans l'autre sens, voilà, c'est nickel. Une petite précision, quand tu as que la seule vitesse, par exemple la 4 qui marche, en général c'est souvent la 4 qui reste, c'est ta résistance de chauffage qui est morte. Donc ça se prend sur le côté du moteur ventilateur, c'est une pièce à changer, ça vaut pas très cher. Il faut juste la changer, quoi. Et puis voilà. Quoi. Donc voilà, terminé pour cette vidéo, en espérant que ça t'ait plu. N'hésite pas à me laisser des commentaires avec des j'aime ou j'aime pas, comme d'habitude. Et puis pense à t'abonner. Actionne la cloche de notification sur d'autres vidéos de ma part. Et puis je te dis à très bientôt. Allez, ciao.